Dia dieseis di december proximo otro siman nos tin e plataforma literario Cargando Narrativa ta organisa un mic habrí, no? Mic habrí bo ta bisa? Un open mic. Un open mic. Open mic ta un pondio, un podio kaminda artistanan, hendenan ku ta kanta, poetanan, hendenan ku ta konta chiste, tur ta bon biní. Anto nos ta para ku Ralph Winet ku e mes ta bin konta nos kiko ta meta di e mic habrí, e open mic. Sí, danki pa e oportunidat. Bon, e anochi ta semper nos tin dos invitado, nos tin un invitado musical, den e caso aki ta Kasi Theater, e hobennan cu ta practica na na Seco Albert Schobar. Tambe nos tin Juan Carlos Goilo. Y banda djesey e anochi ta completamente abri pa tur hende cu ke participa. Nos ta un tarima habri pa tur loke ta Arte riba tarima, dus baile, músika, literatura, rap. E biaha aki nos ta bai hasi akinan na Sonesta òf tambe konosí komo Parasasa. Semper nos tin un tema, anto e biaha aki nos a bisa ban hasié tokante un tema ku ta reina den den pueblo, ku ta e tema di e playanan. Anto kon tin hopi desaroyo, anto ban hasié fihá tambe pa pueblo por duna su bos. Tambe su critica pa loke ta pasando. Pero no ta prome bia bosan ta organisa e open mic, toch? No, no, nos tin tres aña caba cu nos ta organisa eigenlijk tur tipo di iniciativa rondó di literatura. Dus nos ta duna hopi tayernan tambe. Tin ora nos tin anochinan cu ta echt completamente produci, cu bo ta haña echt un line-up di diferente artista cu a ensaya. Pero e tarima abrí, e open mic ta popular pasobra di mes e ta aksesibel pa tur hende. Hopi bia bo ta haña artistanan ku ta presentá pa promé bia pa un públiko òf por eksperimentá. Anto den e kaso aki tambe por duna bos na, ya, sintimentunan ku ku tin ku sali. Sí, kosnan ku ta bibando awor aki den komunidat. Sigur, sigur. Boso a eksperensia di durante di e añanan ku boso ta organisando open mic, boso ta organisando tur e tayer, tur e organisashonnan aki, ki konta boso ki kiko ta e sentimentu, kiko boso ta ferwagt di e hendenan ku ta bin? Mi ta kere loke nos ta spera ta ta partisipashon, e idea ta ku e ta e ta hasi arte tambe demokratiko. Pasobra tin ora arte por bira hopi elitario tambe, ku esnan ku ya kaba ta eksitoso òf sigur pa ku literatura esnan ku a publiká kaba ta haña podio. Dus e idea ta tambe ku tur hende ta sinti konfortabel pa nan kompartí un teksto, un baile. Dus e partisipashon ta hopi importante pa nos i tambe nos ta spera ku e ta un espasio tambe. Ya, ku ku hende sa ku nos nos ta risibí nan, nos ke skucha loke bo tin di bisa, loke bo tin di konta. Dus ku. Esei bo ta ferwagt. Esei nos ta spera. Te mester si un hende bini e dia ei, dia dieseis, otro siman dia dieseis, e ta bon bini pa e open mic pa subi riba tarima i tambe ekspresá su mes. Sigur, sigur. I mi ta kere sigur pa ku e tema aki ku nos ta mira un desaroyo na Kòrsou rondó di lamannan, pero tambe mas grandi ke esei, medio ambiente, Kosta, kon naturalesa ta wòrdu tratá, ku al final tin hopi plan ku ta, ya, ekskluí eigentlik hopi hende lokal. Anto e arte ta un vehíkulo pa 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 protestá, si bo wak tambú òf hip hop, arte semper ta un manera pa bo laga bo bos zona. Anto arte den hopi sentido ta mas efektivo ku tin ora asta akademia òf sifra òf notisia pasobra arte ta konmové un hende, arte ta loke ta ta toka bo, ta loke ta pone bo sinti sakudí. Anto e arte nos ta kere ku arte mester ta e lugá tambe ku un pueblo por por laga nan bos zona. Sigur pa ku e tema aki tambe. Ralph, bo mes tambe bo ta un artista, bo ta un poeta, bo ta den sine, bo ta produsí sine, traha sine. Kon kon bo ta sinti nos pueblo ta ku arte na Kòrsou? Mm. Ta un bon pregunta. Mi ta kere, mi ta kere nos ta hopi riku na hopi artista, dus Si bo tuma hende musicalmente for di Shon Cola te na Doble Era te den cine cu Felix de Rooy, Norman de Palm. So nos tin un historia hopi rico, mi ta kere un historia cu nos mes no ta consciente di dje. Tambe si bo wak Papiamentu, anto cuanto literatura nos tin na Papiamentu. Entonces mi ta kere nos tin hopi, nos tin mas cu nos mes sa hopi bia. Y e aprecio pa pa arte cu no ta musica bailabel por bira hopi mas grandi. Hopi bia ora ta arte ta Arte mas experimental, publico tin ora tin un chance di, ya, di rechas'é of di bisa mi no conoce esaki, e ta mucho abstracto pa mi. Dus den esey por tin mas, por tin mas, ya, por por ta mas abrí den esey, si. Si. Awor ban bek dia dieseis, ki ora boso ta cuminsa, con con e setup lo bay ta? Si. Bon, e setup lo ta akinan mes na na Parasasa. Nos ta bai tin stoel, pero tur hende ta bon bini pa bini tambe ku ku nan klechi òf nan stoel òf nan. Pa nan ta mas kómodo. Pa nan ta mas kómodo. Nos ta bai tin wc, nos ta bai tin porta pòti, nos ta bai tin lus tambe, ke ora bo yega bo ta mira string lights pone ku ta bira un kaminda pa bo kana yega. Anto for di mitar di shete Bo ta bon bini, anto shete ora en punto nos ta kuminsá. Ta djena nos tin dos ora eigenlijk ku nos tin presentashonnan kontinuo. Sí. Awor, Ralph, por último, ora bosan tin e, so no ta promé bia bosan ta organisá e tipo di open mic aki, bosan ta hasi algu na final ku e resultado di tur loke ku ta bin dilanti. Por ehempel, den e kaso aki, e tin tin un kos ta biba den pueblo pa loke ta trata di desaroyonan di playa, bini di playa. Tin bosan ta bai hasi algu ku loke ku tur hende ta trese dilanti? Sigur, sigur. Nos ta planeando e siguiente aña tambe ku mas, mas nochinan di open mic. Mi ta spera si nos deseo tambe ku ku Ya, ku loke sosodé nos por sigui kanalisá den den akshon tambe. Dus arte no ta separá for di loke ta pasa den sosiedat. Dus nos ta bai dokumentá e anochi tambe. Mi ta ègt spera ku e ta e ta sakudí òf e tin un efekto den den i ku e ta yega tambe na mandatarionan òf e ta yega na parlamento. Dus lo tin mas, esei souiso, lo tin mas. Anto ya nos ta abrí tambe pa sugerencia kon pa e obranan aki por kisas chispa cambio. I tur bia boso ta bai, kada bia boso ta bai otro caminda, ta semper un solo caminda boso ta, boso ta scoge otro caminda tambe pa bai? Corecto, corecto. Tambe ligá na e tema, dus nos tin un colaboracion cu Landhuis Bloemhof, cu ta un museo, anto nos a yega organisa hopi einan tambe. Pero dor ku nos a bisa nos ke hasi esaki spesífikamente tokante e tema aki, entonces nos a skohe un laman ku ta tòg un tiki sentral pa hende pabou i pariba, ku ta pas ku e tema tambe. Ralph, danki. I manera Ralph a bisa, djaluna awor dia dieseis nos ta warda, pasobra mi tambe ta kere, mi tambe lo ta ei presente, p'esei mi ta bisa nos, nos ta warda tur hende pa ta ei presente kuminsando for di mitar di shete. Bin akinan kantu di playa na Piscadera para Sasa manera bo ke yam'é. Nos ta wara bosan akinan otro siman dia dieseis. Danki.